selalu pulang. Oh, ikut langkah yang terdepan. Yo, ikut ke kiri ke kanan. Sebut-sebut seirama, sebut-sebut yang senada, nyanyikan hidup bersama. Makan, makan, makan. Sebut kita, sebut kita. Oh, oh, oh. Maju jalan. Kita sedang mau menyemprot semut dengan ekoenzim 1:1. Coba eksperimen. Start. Ini EE 1:1 ya Pak. 1:100 bukan 1:1. Jadi air 2 liter dikasih EE besar 20. Kita lihat nanti apa yang akan terjadi. Nanti diupdate ya. Oke. Stop. Nah, ini yang tadi batuk-batuk sudah sembuh, disemprot dengan EE 1:5. Mulutnya tak semprot. Soalnya batuk terus tadi. Ini udah sembuh. Wis enak, Nduk? Enak. Udah gak batuk blas? Ya, Tapi ya apa rasanya? enteng. Enteng ya? Ayo, wis, oke. Terima kasih ekoenzim.